Good morning, Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen. The conference will begin shortly. May I invite you to take your seats and please kindly switch your mobile phones. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ค่ะขอนำคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมายังโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพมหานครเพื่อรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live แฟนเพจ NBT และ NBT Connect ค่ะในการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 และก็ 18 ธันวาคม ปี 2568 ค่ะโดยงานในวันนี้นะคะมีนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมนะคะซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีที่สำคัญนี้เพื่อสร้างความร่วมมือระดับโลกในการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่มีความซับซ้อนและส่งผลกระทบในวงกว้างค่ะโดยในวันนี้นะคะมีคุณสุประวีนักธรรมนาและดิฉันกิตติดาพุทธิโชติรันรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้ค่ะสำหรับกำหนดการในครึ่งวันเช้าวันนี้นะคะจะเป็นการกล่าวถ้อยแถลงของผู้แทนระดับรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่อาวุโสและเอกอัครราชทูตแห่งสหประชาชาติค่ะส่วนในช่วงบ่ายก็จะเป็นการอภิปรายในหัวข้อหลักของงานนี้จึงได้รับเกียรตินะคะจากผู้แทนหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศมาร่วมเป็นผู้อภิปรายในวันนี้ด้วยค่ะโดยในวันนี้นะคะมีผู้แทนนะคะจากทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะกว่า42ประเทศนะคะที่เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมที่สำคัญในวันนี้ค่ะโดยเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าอาชญากรรมไซเบอร์นะคะได้ทวีความรุนแรงแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นจนกลายเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมในวงกว้างของประเทศไทยในฐานะที่ประเทศไทยนะคะกำลังก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะก็เผยให้เห็นถึงความเสียหายที่มหาศาลซึ่งนำมาในการประกาศในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมประเภทนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติโดยในอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อที่จะเร่งระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วนเพื่อเข้าจัดการกับปัญหานี้อย่างเด็ดขาดค่ะสำหรับการประชุมสุดยอดในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อที่จะรับมือกับอาชญากรรมออนไลน์ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วจนมีขนาดเทียบเท่ากับอุตสาหกรรมและเชื่อมโยงกับอาชญากรรมข้ามชาติหลายรูปแบบทั้งการค้ามนุษย์การฉ้อโกงทางการเงินการฟอกเงินและอาชญากรรมทางไซเบอร์ค่ะรวมไปถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับโลกในการต่อต้านการหลอกลวงออนไลน์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อมูลข่าวกรองและแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดนะคะรวมไปถึงส่งเสริมการตอบสนองที่มีการประสานงานกันให้มากขึ้นในระดับโลกทั้งในด้านการป้องกันการสืบสวนการดำเนินคดีและการสกัดกั้นเครือข่ายอาชญากรรมรวมถึงการสร้างการคุ้มครองเหยื่อด้วยค่ะเพื่อให้เกิดความยุติธรรมสูงสุดค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะก็มีผู้แทนจากทั้ง42ประเทศนะคะที่เดินทางเข้ามาร่วมการประชุมณที่แห่งนี้นะคะเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะก็จะมีพิธีเปิดเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะประเทศไทยเรานะคะได้ประเทศไทยของเรานะคะเผชิญกับประเทศไทยเรานะคะเผชิญกับสถานการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่น่ากังวลโดยมีมูลค่าความเสียหายสะสมสูงกว่า 24,000 ล้านบาทนะคะและจำนวนคดีออนไลน์สูงกว่า 300,000 เรื่องค่ะตัวเลขเหล่านี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของปัญหาที่คนไทยถูกหลอกลวงจนสูญเสียทรัพย์สินเฉลี่ยสูงกว่าวันละ77ล้านบาทนะคะโดยรูปแบบของการหลอกลวงที่พบบ่อยที่สุดยังคงเป็นการหลอกลวงให้ซื้อสินค้าหรือบริการที่ไม่มีลักษณะที่จะส่งจริงนะคะรวมไปถึงการหลอกลวงนะคะในลักษณะที่เป็นขบวนการใหญ่ค่ะตามมาด้วยการหลอกลวงให้กู้เงินอันมีลักษณะฉ้อโกงและการหลอกลวงให้ลงทุนผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะโดยปัจจุบันนะคะภัยไซเบอร์ได้ยกระดับเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยเฉพาะการที่กลุ่มสแกมเมอร์ระดับโลกขณะนี้เชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศภายในงานค่ะ Excellency Mr. ชัยชนกชิดชอบ
Minister of Digital Economy and Society of the Kingdom of Thailand, Ms. Delphine Chans, United Nations Office on Drugs and Crimes Regional Representative for Southeast Asia and the Pacific, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning and welcome to the International Conference on the Global Partnership Against Online Scams here at the Intercontinental Hotel in Bangkok, Thailand. My name is Aditat Panupong, Counselor from the Ministry of Foreign Affairs of Thailand, and I am honored to be the MC for this conference. This international conference, co-organized by the Ministry of Foreign Affairs of Thailand and the United Nations Office on Drugs and Crime, aims to strengthen international cooperation in combating transnational crimes, particularly online scams and cybercrimes, and to deepen partnerships among countries for a more coordinated global response. To begin the program, I have the honor to invite His Excellency Mr. Sihasak Phuongkiet Kao, Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Thailand, onto the stage to deliver the opening remarks. Well, good morning to all of you. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome you to Bangkok for this international conference on the global partnership against online scams. On behalf of the Thai government, I extend our sincere appreciation to the United Nations Office on Drugs and Crime for co-hosting this conference with Thailand. I also wish to thank all partner countries, international organizations, and stakeholders for coming together to address an issue that gravely affects us all. As you know, modern-day technology connects people across borders faster than ever before. It enables innovation, growth, and opportunity. But it also creates new spaces for criminals to operate, often faster than laws. Institutions and societies can keep up with and adapt. Online scams are no longer petty crimes. They are industrial scale, transnational operations that exploit technology, legal gaps, and weak enforcement, causing serious harm to people, livelihoods, and economies. According to UNODC, scam centers have expanded rapidly across Southeast Asia and are spreading to other regions of the world. In 2023, online fraud caused financial losses of around 18 to 37 billion US dollars in East and Southeast Asia alone. In Thailand, reported losses exceeded 3.16 billion US dollars over the past 3 years. These numbers are indeed alarming for the human cost, but the human cost is far greater. Online scams are closely linked to human trafficking, forced labor, money laundering, and other forms of transnational organized crime. They threaten human rights, public security, and our shared progress towards sustainable development. Scam centers do not operate in a vacuum. They flourish in countries where the rule of law is weak, accountability is lacking, and enforcement is selective or
ineffective. While many scam operations are concentrated in Southeast Asia, the victims of trafficking for forced criminality come from all corners of the world. This year alone, Thailand has assisted in repatriating more than 10,000 individuals from over 40 nations, rescued from scam centers in our neighboring countries. This reality makes one point very clear. No country can solve this problem alone. We must cooperate more closely and act more swiftly to rescue and protect victims, to distinguish clearly between the victims and the perpetrators, to investigate and prosecute criminal networks, and to prevent new victims from falling into these traps. This requires strong political will, effective law enforcement, and a whole-of-society approach involving all stakeholders. Thailand has taken concrete steps at home. In recent months alone, assets linked to online fraud worth more than $300 million have been confiscated. We're also working closely with the private sector and civil society to strengthen prevention and raise public awareness. At the international level, Thailand is proud to be among the 72 states that have signed the UN Convention against Cybercrime in Hanoi earlier this year. This reflects our firm commitment to strengthening global cooperation against cyber-enabled crimes. Excellencies, distinguished delegates, when countries act alone, we may catch small fish, while the big fish, the major criminal networks, continue to operate across borders. To dismantle these networks, we need a platform that allows us to pool our strengths, share intelligence, and act in a more coordinated manner. Thailand initiated this conference not to create another forum, but to help close the gaps between existing ones. Our intention is to complement ongoing efforts and focus squarely on implementation. This conference is therefore designed as a practical multi-stakeholder platform where like-minded countries, international organizations, the private sector, and civil society can learn from one another, align their approaches, and move from discussion into action. More importantly, Thailand hopes this conference will lead to the establishment of a global partnership against online scams, a partnership that delivers concrete cooperation, not just good intentions. Excellencies, distinguished delegates, as a demonstration of our shared political will, I look forward to the adoption of the Bangkok Joint Statement. I encourage all countries and stakeholders to share our determination to consider co-sponsoring the statement and joining this global partnership. Online scams are a global threat, but our response can and must be global as well. Only by working together can we protect our people, uphold human dignity, and ensure that technology truly serves progress. I wish you a productive and successful meeting. Thank you very much. Sawasdee krab.
เมื่อสักครู่นะคะเป็นการกล่าวโดยนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่ให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงผู้แทนนะคะที่ได้เข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ค่ะ From the United Nations Secretary General. May I please invite everyone to kindly turn their attention Excellencies, to the dear friends. For the video remarks of Mr. Antonio Guterres, United Nations Secretary General. Excellencies, dear friends. I'm pleased to send warm greetings as you unite to strengthen the global partnership against online scams. I thank the Royal Thai government and the UN Office on Drugs and Crime for co-hosting this important event. Technology is connecting people and communities like never before. But it is also creating fertile ground for criminals who seek to exploit new frontiers for profit. Online scams cost tens of billions in losses each year, with artificial intelligence enabling criminals to deceive victims on an industrial scale. Such abuses erode trust, undermine the rule of law, and fuel other dangerous offenses from human trafficking to money laundering to corruption. This fast-moving crisis demands a fast-moving response. In October, Member States signed the United Nations Convention Against Cybercrime, a landmark treaty that I urge all countries to sign, ratify and implement without delay. We are working to help build capacity, enhance cross-border cooperation, and strengthen partnerships across civil society and the private sector. Today's conference adds vital momentum, especially as we look ahead to next year's Global Fraud Summit. We need solutions rooted in human rights and the rule of law. Let's work together to shut down online scammers and build a safer digital world for all. Thank you. We express our thanks to the United Nations Secretary General for his opening remarks. ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการกล่าวเปิดงานนะคะของนายอันโตนิโอ กูเตเรสนะคะเลขาธิการสหประชาชาติผ่านการบันทึกวิดีทัศน์ค่ะซึ่งในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการกล่าวเปิดงานของอีกท่านหนึ่งคือนายโวเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติผ่านบันทึกวิดีทัศน์เช่นกันค่ะ Thank you for the invitation to address you. Criminal groups running online scam operations in the Mekong region and beyond defraud people of an estimated $43.8 billion every year. They are also devastating the lives of many of the people trapped in scam centers. Online scams have become a disturbing new form of contemporary forms of slavery and human trafficking. Estimates indicate that hundreds of thousands of people from more than 60 countries have been trafficked into scam compounds. A single site may accommodate tens of thousands of workers. Inside the compounds, members of criminal networks are committing severe and systematic human rights abuses. These include widespread torture, forced labor, sexual violence, debt bondage, and lack of medical care. Even when rescued, survivors receive far too little support, and many are treated as criminals. Some are arrested and detained for immigration law or labor law violations, or for their involvement in unlawful activities they were forced to commit. Some are being deported, even when there are risks of refoulement. Your meeting this week is an opportunity to discuss all the possible legal and policy tools to end this terrible web of exploitation and abuse. States can build on their collective experience in tackling human trafficking and ensure that the human rights of victims are front and center. First, we need better identification of victims and those at risk before it is too late. Existing frameworks are valuable tools, including ASEAN's guideline on non-punishment of victims of trafficking. Ensuring adequate support for victims is fundamental, including shelters and psychosocial services. Second, states need to consider pathways for people to stay or for resettlement to ensure nobody is forcibly returned to a country
where they face a risk of torture or other serious harm. Third, states need to protect civic space and media freedom. Journalists were among the first to raise the alarm about this complex and large-scale human rights abuse. When civic space shrinks and journalists are threatened, the truth stays hidden and traffickers thrive. Finally, prevention is key. What starts in one region of our globalized world does not stay there. While more than 70% of known scam operations are today in the Mekong region, they are rapidly expanding. States need to identify communities that are vulnerable to false promises of employment and opportunity and put preventive measures in place. My office is using the insights of behavioral science to identify why people make the choices that lead them into fraudulent recruitment. These insights can inform more effective responses. This conference is an important opportunity to strengthen our efforts to protect the growing number of victims of this fast-growing scourge. I wish you productive discussions. To the United Nations High Commissioner for Human ที่จบลง Rights ไปเมื่อสักครู่นะคะคือการกล่าวโดยนายวอเกอร์เติร์กนะคะข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติค่ะลำดับต่อไปที่จะขึ้นกล่าวนะคะนั่นก็คือคุณเดลฟินซันช์นะคะซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก UNODC ค่ะ of the conference, please. Sawadika. Your Excellency Chihak Phongketkaew, Minister of Foreign Affairs of Thailand, Your Excellency Chachok Chitbo, Minister of Digital Economy of Thailand, Excellencies, distinguished colleagues and guests, ladies and gentlemen, it is my great honor to represent the United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC, to this important conference. UNODC is pleased to co-host this event together with the Kingdom of Thailand, and I wish to commend Prime Minister Anutin for his personal leadership in this regard. This not only shows Thailand's commitment to international cooperation in addressing organized crime, but it reflects also the priority placed by a growing number of states in addressing the issue of online scams, as was underlined in several ASEAN leaders' recent declarations. Online scams and fraud have become a key generating stream for organized crime. In East and Southeast Asia, as we've heard in previous speakers, we estimate that annual losses amount to close to US 40 billion annually, and the United States alone estimates losses to US 16 billion per year. Many countries consider fraud as one of the most common crimes. The recent Europol Serious Organized Crime Threat Assessment highlights fraud schemes as the most rapidly expanding sector in organized crime. The proceeds generated not only directly undermine the rule of law and governance, but often are reinvested to further grow the industry. Online fraud is a threat that affects all layers of society. Elderly people lose their life savings. Young people lose their parents' income or are driven into debt. Entire companies or organizations can be put at risk by frauds targeting only one employee. And public trust in institutions and the financial sector are undermined, impacting social stability. While this itself is not a new phenomenon, the scale and the speed in which it happens is. We need to recognize that we're in the midst of a revolution in how organized crime operates and how they target our citizens, our economies, and our institutions. Ladies and gentlemen, the key driver of this development has been the rapid occupation of the online space by organized crime. More than any other sector in society, criminal groups have been able to take advantage of the opportunities offered by our interconnected world.
Online fraud scams can target people anywhere in the world. In turn, it can be perpetrated across different countries and regions. Scam centers are run by transnational syndicates and interconnected with a number of service providers and brokers to facilitate money laundering, human trafficking, and cyber schemes, often enabled by corruption. Irrespective of the region where it takes place, this type of crime has some characteristics in common. It is marked by the rapid evolution of technology which is now more and more easily available, lowering the access barriers for criminal groups moving into this type of crime. The integration of money laundering systems, especially using cryptocurrency, is another key element. And we have observed a rise in online marketplace, which bring these different elements together. Southeast Asian scams industry is very much at the front line of these developments. And it is also here in this region where we see two trends emerging. Consolidation into major industrial scale scams compounds in location where governance challenges are on the one hand, but also some smaller, more flexible and lower key operations on the other, as technology has made it easier to target more people with fewer scammers. And notwithstanding the structure of these centers, the expertise acquired by criminal professionals have made them attractive to new business opportunities overseas, and scam centers are increasingly used by criminal groups outside of Southeast Asia to launder the proceeds of their criminal activities here in this region. In many cases, these operations are staffed by people who are lured into false pretenses and forced to commit scams operations under threat of violence. At the same time, there is a trend towards profilization of scam operations, which make it more difficult for law enforcement to separate victims from criminals and to provide adequate medical, psychological, and logistical support to the victims, while at the same time ensuring that dismantled compounds are not regrouping elsewhere. Excellencies, it is this backdrop of a highly complex, constantly evolving and globalized organized crime threat against which this conference is so relevant. Our gathering here today reflects this understanding and a growing resolve to find common responses. Today's conference does not take place in a vacuum. It builds on prior discussions and forums, many of which focus on the unique situation here in Southeast Asia. It also follows the signing of the United Nations Convention Against Cybercrime, which was signed in October in Hanoi, Vietnam. The first criminal justice instrument adopted in 20 years and complementing the United Nations Conventions Against Transnational Organized Crime and the UN Convention Against Corruption. The outcomes of these two-day discussions would feed into next year's Global Fraud Summit, which is convened by UNODC and Interpol in Vienna next March, with the support of the United Kingdom and the Global Anti-Scam Alliance. The call to action and the Global Public-Private Partnership framework to be endorsed at the Global Fraud Summit were clearly echoes to these discussions. The United Nations is committed to support member states in combating all manifestations of organized crime. Last October, the UN Chief Executive Board endorsed the UN Command approach to prevent and address transnational organized crime, an effort which is coordinated by UNODC. In closing, allow me to thank again Thailand for this initiative in hosting this conference and bringing us together here in Southeast Asia. Let us take this opportunity not just to commit to a strengthened global partnership against online scams, but to define clear, actionable steps towards more effective responses at the national, regional, and at the global level. So I wish you very fruitful deliberation. Thank you. Kapunka. Thank you very much, Ms. Delphine. นี่คือการกล่าวจากนางสาวเดลฟินซันช์นะคะซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะคะระหว่างผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้นี่มีแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ซึ่งล่าสุดนี่นะคะก็มีรายงานว่าแขกผู้มีเกียรตินะคะมาจากถึง66ประเทศด้วยกันคุณผู้ชมคะการหลอกลวงออนไลน์และอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเป็นวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงและส่งผลกระทบต่อวงกว้างทั้งต่อบุคคลภาคธุรกิจและรัฐบาลทั่วโลกนะคะซึ่งจากรายงานของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNODC ก็พบว่าศูนย์ปฏิบัติการหลอกลวงออนไลน์ได้แพร่ขยายอย่างรวดเร็วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แปซิฟิกและภูมิภาคอื่นๆโดยการดำเนินการหลอกลวงเหล่านี้ค่ะขับเคลื่อนโดยเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่มีความซับซ้อนเชื่อมโยงหลายมิตินะคะทำให้มีความท้าทายทางด้านของความมั่นคงระดับชาติและยังส่งผลถึงการบั่นทอนสิทธิมนุษยชนความมั่นคงของชาติความก้าวหน้าในการพัฒนาที่ยั่งยืนและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลของแต่ละประเทศค่ะในส่วนของการดำเนินการนะคะในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ค่ะของภาครัฐบาลเราล่าสุดนี้นะคะตอนนี้ก็มีการเพิ่มข้อกฎหมายมาตรการที่สำคัญในหลายๆด้านทั้งมาตรการการอายัดบัญชีการรับผิดชอบของผู้ให้บริการการควบคุมบัญชีม้าซิมม้านะคะแล้วก็การจัดการทรัพย์สินดิจิทัลค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะทางภาครัฐเองก็ยังมีการจัดตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสปอท.ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเป็นศูนย์กลางในการรับแจ้งเหตุและดำเนินการปราบปรามและได้มีการพัฒนามาตรการเพื่ออำนวยความยุติธรรมทางอาญาด้วยเช่นการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการแก้ปัญหาค่ะขณะนี้นะคะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะคะระหว่างท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะรวมไปถึงผู้แทนนะคะจากประเทศต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเซาท์ซูดานนะคะประเทศจีนเมียนมาศรีลังการวันดานะคะติมอร์เลสเตลาวอินโดนีเซียเวียดนามและอินเดียค่ะที่ต่อไปที่ขอเสียงThank you very much, Your Excellencies. And may I request the co-host to remain on the stage for the second group photo, please? And may I invite the high-level representatives back to your seats, please. And now to join the co-hosts on the stage for the second group photo, may I invite Ms. Michaela Freeber-Storey, the UN Resident Coordinator in Thailand, Mr. Chetapan Maksampan, Deputy Permanent Secretary for Foreign Affairs of Thailand, Ms. Pinsuda Chayanam, Director General of the Department of International Organizations, Ministry of Foreign Affairs of Thailand, and may I please also invite the moderators and panelists for the international conference to join on the stage, please.ค่ะลำดับนี้นะคะก็เป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะคะระหว่างคณะผู้จัดงานนะคะโดยทีมงานของกระทรวงการต่างประเทศนะคะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะรวมไปถึงผู้แทนจาก UNODC ค่ะ2 คนไปเลย2 คน
อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมว่าการหลอกลวงออนไลน์เนี่ยเริ่มแพร่ระบาดตั้งแต่ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะก็ทำให้การหลอกลวงทางออนไลน์ค่ะดำเนินการพัฒนาไปสู่ระดับอุตสาหกรรมที่ผสานกับอาชญากรรมข้ามชาติในหลายรูปแบบแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในทางที่ผิดนะคะเพื่อหลอกลวงบุคคลลักลอบค้ามนุษย์โดยนำเหยื่อเข้าสู่ศูนย์หลอกลวงเพื่อบังคับให้กระทำความผิดทางอาญาค่ะซึ่งในวันนี้นะคะผู้แทนจากหลายๆประเทศก็มีความตั้งใจนะคะที่จะผลักดันให้เรื่องของอาชญากรรมออนไลน์เป็นวาระที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนค่ะ We have now concluded the opening session of the international conference. May we invite you to the coffee break in front of the room for 15 minutes and may we request ซึ่งการประชุมนี้นะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้เสนอตัวนะคะในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมโดยการประชุมนี้นะคะท่ามกลางบริบทดังกล่าวที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อที่จะขจัดการหลอกลวงทางออนไลน์ค่ะการประชุมนานาชาติว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านการหลอกลวงออนไลน์มีเป้าหมายเพื่อที่จะต่อยอดแรงผลักดันของความร่วมมือระหว่างประเทศในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์และอาชญากรรมไซเบอร์นะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าได้รับการส่งเสริมจากการประชุมระดับทั้งภูมิภาคนะคะระดับทวิภาคีพหุภาคีไตรภาคีนะคะรวมไปถึงการประชุมในระดับนานาชาติด้วยซึ่งลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะนอกจากนี้นะคะงานในวันนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะนอกเหนือจากพิธีเปิดที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะในช่วงเช้าหลังจากนี้นะคะก็จะมีการกล่าวถ้อยแถลงโดยผู้แทนระดับรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่อาวุโสและเอกอัครราชทูตซึ่งก็จะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละประเทศนะคะขึ้นกล่าวถ้อยแถลงค่ะเสร็จแล้วในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการอภิปราย2หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะหัวข้อแรกจะเป็นหัวข้อ Ensuring Justice Through Effective Investigation and Prosecution นะคะซึ่งจะเป็นหัวข้อของการดำเนินการด้านความยุติธรรมนะคะเพื่อที่จะให้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะการอภิปรายเชิงประเด็นนะคะในหัวข้อที่2ค่ะก็จะมีการอภิปรายในช่วงบ่ายเช่นเดียวกันนะคะโดยจะอภิปรายในหัวข้อของการตัดช่องทางทางการเงินของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติและการก้าวให้ทันเทคโนโลยีขั้นสูงผ่านความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนค่ะซึ่งทั้ง2หัวข้อนะคะก็มีทั้งผู้มีคุณวุฒินะคะรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรตินะคะได้เข้าร่วมในการอภิปรายเชิงประเด็นทั้ง2หัวข้ออย่างเต็มที่เลยค่ะอย่างการอภิปรายใน
หัวข้อที่1นะคะซึ่งเป็นการสร้างความยุติธรรมผ่านการสืบสวนและการดำเนินคดีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะก็จะมีการพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องของการสืบสวนสอบสวนการดำเนินคดีการสำรวจการพัฒนากลไกในการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองและพยานหลักฐานนะคะที่จัดตั้งขึ้นเฉพาะเพื่อการต่อสู้กับการหลอกลวงออนไลน์และอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องรวมถึงแนวทางในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายอีกด้วยค่ะเจ้าภาพจัดการประชุมที่เรียกว่าการประชุมหุ้นส่วนระดับโลกนะครับในการต่อต้านในการปราบปรามนะครับอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะที่เรียกว่าออนไลน์สแกมทั้งหลายนะครับการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดร่วมกับสำนักงานสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมนะครับวันนี้เนี่ยมีประเทศทั้งหมดที่มาร่วมการประชุมเนี่ยเกือบ50ประเทศนะครับแล้วก็มีองค์กรระหว่างประเทศหลายองค์กรมาร่วมการประชุมนะครับผู้เข้าร่วมประชุมก็ประมาณ300กว่าคนนะครับแสดงถึงความสำคัญที่ทุกๆประเทศนะครับให้กับการประชุมครั้งนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้แสดงความชื่นชมที่ประเทศไทยได้ริเริ่มและเป็นผู้นำในการจัดประชุมในเรื่องสำคัญนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญระหว่างประเทศนะครับเพราะเรื่องของออนไลน์สแกมเนี่ยบัดนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาระดับโลกไม่ได้เป็นปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งหรือภูมิภาคใดประเทศภูมิภาคหนึ่งนะครับเราต้องยอมรับว่าภูมิภาคของเราเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางนะครับของอาชญากรรมออนไลน์ประเภทนี้นะครับการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือมาดูว่าถ้าเราจะระดมความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเราจะต้องกระชับความร่วมมืออย่างไรตรงไหนที่มีช่องโหว่บ้างนะครับคือการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะสร้างกรอบอะไรใหม่กรอบมีอยู่แล้วนะครับกระบวนการความร่วมมือก็มีอยู่แต่บางครั้งการประสานงานระหว่างการทำงานร่วมกันอาจจะยังทำได้มากกว่านี้นะครับเพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องออนไลน์สแกมเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมที่ครอบคลุมหลายมิติมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายนะครับมิติในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับมิติในเรื่องการค้ามนุษย์นะครับมิติของการบังคับใช้กฎหมายนะครับมิติของการฟอกเงินนะครับปัญหานี้ตอนนี้มันเป็นปัญหาที่ระบาดไปทั่วโลกนะครับได้สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนพันล้านเหรียญนะครับแล้วประเทศไทยเองเนี่ยเราก็สูญเสียนะครับแต่ละปีนะครับเป็นพันล้านเหรียญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราคงต้องถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเรียกกลุ่มของเราว่า global partnership คือหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านนะครับอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายนะครับก็คิดว่าการประชุมวันนี้เราก็จะได้แลกเปลี่ยนมีผู้แทนระดับสูงมาจากหลายประเทศนะครับอย่างระดับรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็มาประมาณ10กว่าประเทศนะครับก็ทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจที่ตรงกันคืออยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์อยากจะมาแชร์ความเห็นนะครับเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำยังไงที่เราจะกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศระดมความร่วมมือระหว่างประเทศนี่นะครับเพื่อจะต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์นะครับแล้วเราจะปล่อยให้เวลาผ่านไปไม่ได้อีกแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่จะมีความจำเป็นอย่างยิ่งและอย่างที่เรียนไปว่าทุกคนก็มีความชื่นชม
บทบาทของไทยที่เราได้เริ่มจัดการประชุมครั้งนี้นะครับก็เราได้พูดถึงเรื่องการจัดประชุมนี้ตั้งแต่ตอนประชุมอาเซียนซัมมิตนะครับแล้วก็ต่อมาก็เราได้นำเสนอเรื่องนี้ในการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเราสามารถดำเนินการจัดประชุมครั้งนี้ได้นะครับก็มีคนประเทศที่มาร่วมจำนวนมากมีผู้แทนมาร่วมเป็นจำนวนมากนะครับก็หวังว่าความสำเร็จในการประชุมครั้งนี้นะครับจะได้รับการขยายผลต่อไปนะครับเพราะว่าปีหน้าก็จะมีการประชุมระดับซัมมิตในเรื่องนี้ที่สำคัญที่เวียนนานะครับแล้วก็ประเทศไทยก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันนะครับขอบคุณนะครับท่านครับวันนี้มีผู้แทนจากกัมพูชาเข้าร่วมการประชุมด้วยไหมครับก็เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่ได้มาร่วมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครับก็ถึงแม้ไม่ได้มาร่วมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปพาดพิงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับปัญหานี้ก็ทุกประเทศประสบนะครับแตกต่างกันไปแน่นอนถ้ากัมพูชามาร่วมได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าในเมื่อไม่ได้มาร่วมเราก็ยังคิดว่าสิ่งที่ตกลงจากการประชุมครั้งนี้เนี่ยกัมพูชาก็น่าจะให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันเราต้องร่วมมือกันนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าอาชญากรรมพวกนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะครับเพราะนั้นก็หวังว่าสิ่งที่เราตกลงพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ยก็จะได้รับการปฏิบัตินะครับโดยทุกประเทศที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งกัมพูชาด้วยหลังจากประชุมก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องกดดันนะครับทุกประเทศต้องตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็น่าจะฟังเสียงที่มาจากการประชุมนะครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะดำเนินการอย่างจริงจังทุกประเทศนะครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการกดดันหรือเปล่าคาดว่านานาชาติที่มาประชุมวันนี้ครับจะตั้งคำถามกับการที่กัมพูชาไม่เข้าร่วมไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มุ่งไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเรามุ่งในเรื่องของการที่เราจะสร้างความตื่นตัวนะครับสร้างกระชับความร่วมมือระหว่างไม่ใช่รัฐบาลอย่างเดียวภาคเอกชนนะครับทุกภาคส่วนนะครับภาคประชาสังคมด้วยครับก็เป็นเรื่องที่ทุกประเทศต้องให้ความร่วมมือถึงแม้กัมพูชาไม่ได้มาร่วมก็ไม่เป็นไรครับกัมพูชาก็น่าจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับทุกคนก็รู้ว่าแต่ละประเทศมีปัญหายังไงนะครับก็ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่สำคัญนะครับและประเทศจีนก็ให้ความจริงจังในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมประเภทนี้นะครับก็การที่จีนมาร่วมในระดับสูงนะครับก็แสดงว่าจีนให้ความสำคัญและอยากจะร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคท่านหลิวจงอี้ว่ายังไงบ้างครับท่านรัฐมนตรีครับท่านหลิวจงอี้ว่ายังไงบ้างครับที่เจอกันวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันโดยตรงนะครับก็ขอบคุณที่มาร่วมนะครับก็รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับก็ผลลัพธ์ก็คือเป็นผลลัพธ์ก็คือถ้อยแถลงกรุงเทพนะครับซึ่งจะพูดถึงปัญหานี้มีกี่มิติเราจะต้องร่วมมือกันยังไงนะครับในมิติต่างๆแต่ละประเทศเราจะสร้างมีศักยภาพไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องช่วยให้ทุกประเทศมีศักยภาพมีกฎหมายที่ได้มาตรฐานนะครับความร่วมมืออาจจะมีการจัดตั้งจุดติดต่อนะครับถ้าเกิดมีใครมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับกระบวนการอาชญากรรมประเภทนี้เราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ทำได้อย่างทันท่วงทีนะครับอาจจะต้องมีการตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับคือผลลัพธ์ของการประชุมเนี่ยเราคิดว่าเราจะพยายามแจกแจงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมในมิติต่างๆนะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะมีการประชุม UN นะครับในเรื่องนี้ที่เวียนนาเขาก็บอกว่าจะเอาผลลัพธ์จากการประชุมครั้งนี้เนี่ยไปขยายผลต่อในการประชุมที่เวียนนาครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือการสัมภาษณ์นะคะกับสื่อมวลชนนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะค่ะซึ่งภายหลังจากการให้สัมภาษณ์นะคะทางด้านของนายศรีหศักดิ์ค่ะก็ได้มีการกล่าวในตอนหนึ่งด้วยนะคะถึงความร่วมมือในการจัดประชุมครั้งนี้ว่าการจะแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยจะต้องได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศในระดับนานาชาติและก็คาดหวังว่าการประชุมในครั้งนี้ค่ะจะได้รับการตอบรับที่ดีจนสามารถนำไปขยายต่อยอดในระดับการประชุมที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะโดยกิจกรรมในงานนะคะยังมีอีกหลายกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะนำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเวลานี้ค่ะเวลาในการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะคะดิฉันทั้งสองลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ